şenlikler ve festivaller. Bilim, mühendislik ve teknoloji merkezimizde ilkokuldan ortaokula, liseden üniversiteye iyi mühendislerin nefes alacağı bir alan. İstanbul'un çocuklarını burada yazılımla, kodlamayla, teknolojiyle buluşturmuş olacağız. Tepesinden ailenle güzel vakit geçirebilirsin gezegen kafelerinde. Konser, fuar, sergi, daha neceleri var Kartal Meydanı'nda. Bir yanda yemyeşil Aydos ormanı, bir yanda adalar manzaram var. Kartal sahilde biraz yürüyüş.